สวัสดีค่ะ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh loꞈ la leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, taˇ luˇ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ aꞈ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui loꞈ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ bon te leh, yaꞈ puiˉ haˉ le, nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le, ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi teˇ g'aˇ caˇ le le. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ le naˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le, a tcuhˉ hto laˇ mehˍ le, awˬ bon te leh. Hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le, a tcuhˉ hto laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ chawˇ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le, awˬ bon te leh hto laˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o loꞈ la leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve neˉ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le, teˇ peuˬ, teˇ peuˬ le, feu piˇ a haˍ le, ca maˇ mawˬ paˍ k'o ca maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Chi teˇ hkui le, เพจ Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve fan page awˬ hk'aw lo awˬ ha g'a hpaꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. YouTube paˆ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ loꞈ la oˬ le naˍ le, YouTube paˆ awˬ. Ka toˇ ka daꞈ jaˇ lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ leh hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, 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 Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o le, loꞈ la leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ kaˬ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw le, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, teˇ geh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve liꞈ sa taˇ k'oˆ loˬ naˉ le, awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve liꞈ sa taˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, liꞈ bvuhꞈ feuˉ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh lo yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Liꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve nawˉ hpaˇ hpawˇ kaꞈ le, chi teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˆ yoˬ le, nawˉ hpaˇ hk'aˆ lonˉ le, nawˉ awˬ meh suˉ awˬ ve teˇ tawˍ ve yoˬ le, nawˉ hpaˇ hk'aˆ k'oˆ ve le. Teˇ peuˬ feu piˇ a haˍ le, chaw mawˇ ehˉ teˇ moˍ htaꞈ le, chaw mawˇ ehˉ law maˇ feu piˇ a k'o, yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve le. Chi beuꞈ leh mawˬ jaw ve htaꞈ pa taw le, โทรศัพท์มือถือ Facebook k'oˆ kaꞈ le, chi beuꞈ leh mawˬ jaw ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu chaw mawˇ co-e law k'o computer kaꞈ kawˆ jaˇ le. Chaw a mawˬ jaw ve htaꞈ pa taw kawˆ jaˇ le, a shu htaˇ law k'o le. Oˇ htaˇ teˇ co-e law k'o, maˇ cawˬ naˉ le computer kaꞈ le. Chi beuꞈ nyi haˉ law k'o, yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ le, โทรศัพท์มือถือ lehˬ le cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ maˬ nyiˇ maˬ lehˬ cawˬ ve le. Maˇ awˬ ve teˇ g'aˇ teˇ maˬ lehˬ ca cawˬ peuˬ a ve mehˍ le, chi beuꞈ nyi haˉ lehˬ le. Awˬ haˉ kehˬ daꞈ laˇ yaꞈ puiˉ haˉ. Movie a lo awˬ ha teˇ g'aˇ tiˉ nyi chehˇ ve ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui teˇ ha g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ la-oˬ lawˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ heˆ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˍ yawˬ leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a chehˇ ve law k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ to kaꞈ chehˇ sha leh awˬ nyi ma kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh awˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a ve yoˬ mehˍ le. Maˇ heˆ ve law k'o le, caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ a laˇ k'o lehˬ, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ a laˇ k'o lehˬ le maˇ hpehꞈ-oˬ le, maˇ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi kaꞈ le teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a g'aꞈ yuˬ g'a g'aꞈ ca ve ceˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ a ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ yuˬ leh g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ รายการ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page hpawˇ le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, YouTube hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. Leuˉ leh kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ fuiˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, liꞈ saꞈ taˇ fuiˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve liꞈ saꞈ taˇ naˉ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ chehˇ ve liꞈ saꞈ taˇ fuiˍ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ lawˬ k'o le, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ saꞈ taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ law teˇ law law k'o lehˬ le, teˇ nyi pun teˇ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˬ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ saꞈ taˇ le, teˇ nyi pun teˇ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ awˬ ve le, liꞈ saꞈ taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ le, awˬ bon cawˬ ve liꞈ saꞈ taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ sheˍ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaccine hpawˇ ve maˇ k'oˆ, Covid chi hk'aˬ htaˆ mehˇ tuˬ ve, naˆ tsuhˇ vaccine juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Covid chi pehˉ g'a heꞈ laˇ, maˇ pehˉ g'a heꞈ laˇ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve sha htiˇ lonˉ cawˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ geh taˍ ve law le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ liꞈ guiˇ leh awˬ yeꞈ caˇ e ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e k'ai ve le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ kaˇ hk'awꞈ แบตเตอรี่ chaˆ ve chi le, kaˇ แบตเตอรี่ peuˬ e vaiˇ ve laˇ maˇ heˆ leh luˬ k'ai vaiˇ ve laˇ hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ teˇ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh taˍ loꞈ e yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ saꞈ taˇ awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh na k'ai shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ maˇ leh laiˉ kaꞈ law k'o, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh le luˬ ve seˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ law. Hk'e te leh le laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ taˆ la leh iˉ kaˆ luˇ taˆ la ve htaꞈ pa taw, kaˇ yaꞈ k'aw maˇ k'oˆ le mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve iˉ kaˆ luˇ taˆ la leh le iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ maˇ law le teˇ ha ve aꞈ, 70% taˍ leh 80% tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ ceˇ, mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ toˉ k'o yawˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ saꞈ taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ cawˬ ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mehˍ le. 12 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ law k'o kaˆ leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ pawˍ loꞈ la ve teˇ suhˉ hpaˆ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le neˇ hui g'aꞈ mi leh neˇ hui awˬ to teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ saꞈ taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ law teˇ law le, teˇ nyi pun teˇ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˬ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ saꞈ taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ le, 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 12 nyi, yaꞈ nyi lehˬ le, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2021 hk'awꞈ nyi hk'awꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ Covid tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve caˇ laˇ mehˍ le chaw le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Covid tehˆ g'a ve chaw awˬ suhˉ teˇ hpaˍ 7305 g'aˇ ceˇ. Chaw le yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tehˆ g'a taˍ ve le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi law k'o kaꞈ le a naˍ Covid hpehꞈ leh, haꞈ shaˉ leh na-e leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e ve le. Chi kaꞈ 7900 g'aˇ hk'e cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw suh ve naˉ le yaꞈ nyi le 51 g'aˇ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, hk'a peu-eˬ 19934 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le. Chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve mehˍ le, teˇ kaˬ le le yuˬ veu laˇ leh pawˇ daꞈ taˍ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid pehˉ daꞈ laˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o, nyiˇ laˬ, nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ-oˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ le nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ law mehˍ le, 24274 g'aˇ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve le nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ law mehˍ le maˇ jaˇ-oˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ kaꞈ le gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai peuˬ taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o le, hk'aw lo ve htaꞈ le k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ lehˬ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve shaˍ teˇ shaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo สาธารณสุข hpawˇ lehˬ le, a naˍ Covid htaꞈ g'aˇ hteꞈ tehˆ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui htaˇ te laˬ le, chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ paˇ wa shaˍ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui te laˬ laˇ le lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Ca maˇ mawˬ ve law k'o kaꞈ message hpawˇ teˇ hk'e teˇ hk'e laˬ nawˬ peuˬ nyiˉ keu-a laˇ le ngaˬ feu-a laˇ le. Ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le kaꞈ le a naˍ Covid g'aˇ hteꞈ tehˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le ceˇ maˬ ve a hpui mui teˇ taw hpawˇ a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le a naˍ Covid ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo le g'aˇ hteꞈ tehˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid tehˆ g'a ve le awˬ suhˉ naˉ le yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 456 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui naˍ maˇ hpiˆ mehˍ le, 456 g'aˇ ceˇ. A nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ le. Chi teˇ hkui hk'e le teˇ law k'o lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve law le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ Covid awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw suh ve caˇ laˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ teˇ nyi le le kaꞈ cawˬ leh le k'awꞈ maˇ la k'ai chehˇ ve le. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ chaw awˇ g'aˇ suh ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid hpehꞈ leh awˬ le chaw suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, 82 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo. Leh le a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, 21674 g'aˇ gaˬ-oˬ law le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le haꞈ shaˉ leh na-e leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e ve naˉ le 440 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve 49000 g'aˇ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˬ jaˇ ve 93 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'a cawˇ-e naˬ ve 967 g'aˇ le. Hk'e te leh maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ 3840 g'aˇ hk'e cawˬ ve law le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ Covid awˬ suhˉ tehˆ g'a ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yaꞈ nyi teˇ kaꞈ 456 g'aˇ le. Hk'e te leh chaw kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve law mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ ti nyiˉ-ehˍ ve shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ g'a faˍ ve awˬ ti ceh tiˉ hpehꞈ heꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ hk'o nyiˇ jaˇ leuˉ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e heꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ jaˇ, nyiˇ hk'o nyiˇ jaˇ ve nyiˇ leuˉ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e heꞈ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ ti nyiˉ-ehˍ ve k'oˆ ve chaw le kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ ti k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le awˬ ti nyiˉ-ehˍ ve chaw a naˍ Covid pehˉ daꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw g'a faˍ g'a tehˆ cawˇ ve awˬ ti tehꞈ k'oˆ leh fuiˍ pehˍ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui teˇ nyi le le kaꞈ le a naˍ Covid g'aˇ hteꞈ tehˆ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpaw leh tehꞈ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti le suhˉ yoˬ naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ maˇ dawˇ la ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu taˍ ve chaw le, a shu yawˇ aˉ hk'aw yawˇ chehˇ a leh haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Home isolation k'oˆ ve naˉ le, aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ ve le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o, a shu yawˇ aˉ hk'aw yawˇ chehˇ a leh haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ k'awꞈ te tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve maˇ jaˇ leh, naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ g'a-oˬ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a leh le, maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, a shu yawˇ aˉ hk'aw yawˇ chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Tawˇ pa haˉ te leh le nawˬ hui a naˍ โควิด tehˆ nyi leh le ชุดตรวจ ATK teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve law k'o kaꞈ le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve tehꞈ le awˬ hk'aiˉ le nyiˉ ve nyiˇ hk'aiˉ tawˆ la ve law k'o, taˇ kawˆ ceˇ le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ ceˇ le. Nawˬ hui โทรศัพท์ 100 peuˬ aˉ leh le, กด 14 g'a k'awꞈ caˉ k'ai heꞈ ve ceˇ. Hk'a dehꞈ na le, bon maˇ daꞈ leh a naˍ โควิด tehˆ nyi leh a naˍ โควิด pehˉ g'a ve law tehꞈ k'oˆ leh tehˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, เบอร์โทรศัพท์ chi ve htaꞈ te k'ai ceˇ mehˍ le, 100 แล้วก็กด 30 กด 14 le chi ve htaꞈ aˉ hk'aw chehˇ a leh mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ nawˬ hui geh awˬ 24 naˍ riˍ le โทรศัพท์ hpawˇ caˉ daꞈ leh nawˬ hui le, nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o naˬ jaˇ laˇ k'o kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haˆ yuˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le tehˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o, a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ g'a hto piˇ heꞈ ve naˉ le 100 hk'e peuˬ aˉ leh teˇ awˇ g'a k'awꞈ nyiˉ leh g'a hto piˇ heꞈ ve le. Hto piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mawˇ nawˬ hui htaꞈ le awˬ suhˍ hk'aw lo le ออกซิเจน k'oˆ ve tehˆ nyi tuˬ nyi ma suhˍ pawˆ chehˇ ve aꞈ tehˆ nyi tuˬ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ dawˬ kuiˬ dawˬ cawˇ ve hpaˍ laˬ suhˍ maˇ k'oˆ tcuhˍ yehˇ naꞈ naˆ tsuhˇ nyuˇ g'uiˬ shu tcuhˍ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh le a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ naˉ le, naˬ jaˇ ve law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a chehˇ ve le. Maˇ naˬ jaˇ ve law k'o aˉ hk'aw g'a chehˇ ve le. A ciˉ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o โรงพยาบาลสนาม awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, a naˍ โควิด tehˆ g'a leh le a naˍ โควิด hpehꞈ ve law k'o, maˇ naˬ jaˇ ve nawˉ e ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ gu taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le a naˍ โควิด ca tehˆ g'a puiˉ ve law k'o le, สติ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le สติ maˇ cawˬ ve law k'o, aˬ ma te maˇ heˆ k'ai la ve le. Awˬ leh meuˇ law k'o, te kuiˬ te cawˇ ve kaꞈ maˇ te leh le maˇ heˆ maˇ ngawˬ kaꞈ te k'ai la ve le. Chaw yaˇ chaw k'oˆ a laˇ k'o le, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve hk'e le k'ai ve le สติ maˇ cawˬ k'o le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui leh a naˍ โควิด tehˆ mawˬ puiˉ ve law k'o, maˇ naˬ jaˇ ve law k'o le, aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ g'a te k'ai tuˬ lawˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui a naˍ tehˆ leh le โควิด tehˆ mawˬ ve law k'o, 1330 peuˬ aˉ k'o le กด 14 chi ve htaꞈ g'a te k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ, naˆ tsuhˇ piˇ laˇ leh nawˬ hui aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi hk'e ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 456 g'aˇ ve chi le, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, ca zuhˇ peuˬ a ve law mehˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ le, a laˬ hk'e teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ zuhˇ k'ai peuˬ a ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ ve teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ maˇ ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le a naˍ โควิด tehˆ g'a maˇ ve chaw le maˇ oˬ ve le โรงงานเชียงรายฟู้ด ceˇ ตำบลแม่งอ อำเภอฝาง hpawˇ le meuˇ faˉ awˬ yaꞈ nyi 62 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Meuˇ faˉ hpawˇ tehˆ g'a maˇ law mehˍ le yaꞈ nyi 62 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le ตำบลแม่งอ อำเภอฝาง โรงงานเชียงรายฟู้ด ceˇ. Peuˬ aˉ laˇ k'o le แม่แจ่ม le หมู่ที่ 13 ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม hpawˇ kaꞈ 27 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh le สายงานบริษัทไนทีแลนด์ k'oˆ ve le Scape le, oˇ kaꞈ kaꞈ le สามผีเสื้อ hpawˇ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ ceˇ. แม่โจ้บาซ่า ฟ้าฮ่าม hpawˇ ngaˇ g'aˇ ceˇ. Laˇ yaˇ suhˍ g'awˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ le, cuˇ อำเภอดอยหล่อ hpawˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ le, หอพัก le, หมู่ 5 ตำบลสันทรายหลวง awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. แคมป์คนงานช่างสอน ตำบลแหวน อำเภอหางดง kaꞈ awˇ g'aˇ, บ้านพักบ้านท่อ le, ห้องพักบ้านท่อ awˇ g'aˇ ceˇ. Awˬ leuˉ law k'o, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ ehˉ teˇ hpaˍ ceˇ teˇ kaꞈ ve teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ hk'e tehˆ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aꞈ tehˆ ve awˬ hk'aw lo le 59 g'aˇ chaw le hk'aˬ kaꞈ tcuh hk'awꞈ ceˇ mehˍ le, ตลาดมือใหม่ 26 g'aˇ, ประตู ceˇ maˬ awˇ g'aˇ, กาดหลวง kaꞈ awˇ g'aˇ, ตลาดประตูก้อม le กาดก้อม hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ le, hk'e te leh ตลาดหนองหอย hpawˇ leh ตลาดรวมโชติ ตลาดทิพเนตร le ตลาดทวีโรจน์ แม่ริม ตลาดบ้านท่อ ตลาดแม่กวง ceˇ mehˍ le, แม่กวง ve le chaw le, ตลาดต้นลำไย ตลาดสามแยกสันทราย ceˇ, ตลาดช้างเผือก ceˇ le, teˇ kaꞈ ve teˇ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve แรงงานต่างด้าว awˬ moˍ le kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le, kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ chehˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve teˇ pawˆ le le, หน้ากากอนามัย maˇ k'oˆ le, mawꞈ k'aw hpa huˉ hpa beh tuˬ ve teˇ hpaˍ แอลกอฮอล์ pfuhˇ tuˬ a leh suˆ sehˉ ve le, chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ teꞈ ceˇ le. Awˬ lawn k'o chi ve lehˬ le, a naˍ โควิด htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le awˬ lawn k'o, a naˍ โควิด chi lehˬ le teˇ g'aˇ hpehꞈ a laˇ k'o laiˉ g'aˇ htaꞈ heuˆ e ve mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด hpehꞈ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te loꞈ e tcuh chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faꞈ le. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ dawˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve baꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si haˆ juˆ la ceˇ mehˍ le. A hk'e le free free juˆ laˇ ve ceˇ. Chi teˇ ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le maˇ ca juˆ la ve law k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si chi le shu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui k'awꞈ juˆ gaˇ kaꞈ maˇ g'a juˆ la ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ g'oꞈ e kaꞈ maˇ g'a juˆ jaw sheˍ ve a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ le haˆ ca juˆ la ceˇ. Chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ le laiˉ kaꞈ hpaw leh juˆ piˇ k'ai chehˇ ve le cuˇ โรงพยาบาล le ปราสาทเจียงใหม่ le โรงพยาบาลสวนดอก law k'o cuˇ awˬ le มหาวิทยาลัยหอประชุม le มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ le peuˬ aˉ k'o โรงพยาบาลสวนปรุง ceˇ เซ็นทรัลแอร์พอร์ต hpawˇ ceˇ ศูนย์ประชุม hpawˇ kaꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ teˇ อำเภอ le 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 naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ kuiˬ awˬ ti hpawˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a juˆ piˇ k'ai tcuh chehˇ ve yoˬ le. Maˇ g'a juˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh haˆ ca juˆ e le awˬ lawn k'o, chi teˇ ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh le juˆ maˇ peuˬ ve law k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ si leuˉ taˍ ve chi g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ g'a juˆ sheˍ ve teˇ g'oꞈ e kaꞈ maˇ g'a juˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si Moderna awˬ meh caˇ laˇ keu leh law a ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ gaˬ la oˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ nawˬ hui geh awˬ caˇ daꞈ laˬ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui vuiˬ juˆ ve teˇ hpaˍ naˉ le nawˬ hui cawˬ ngaˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, loꞈ la leh le g'a juˆ k'ai tuˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ si Moderna le gaˬ la oˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi จังหวัดเชียงใหม่ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. เชียงใหม่ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le a naˍ โควิด le teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi ve mehˍ le. Chi kaꞈ le hk'e k'o yaꞈ nyi เชียงใหม่ hpawˇ ve htaꞈ nyi ve law k'o le เชียงใหม่ hpawˇ kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ เชียงใหม่ awˬ toˉ k'o awˬ ha g'aˇ maˇ gaˬ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve caˇ laˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ pawˇ ve law k'o, เชียงใหม่ hpawˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ lehˬ 4700 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ suh lawˬ le เชียงใหม่ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o chaw suh ve 79 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le เชียงใหม่ hpawˇ naˉ le 47 g'aˇ tehˆ g'a ve chaw, mehˍ sehˉ awˬ 17 g'aˇ ceˇ, haiˉ venˇ 16 g'aˇ, a hpeu hteu hpawˇ shehˆ g'aˇ ceˇ, sehˉ hpawˇ awˇ g'aˇ ceˇ, hkawˉ hpawˇ ngaˇ g'aˇ le. Hk'e te leh dawˇ luˬ anˉ hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve liꞈ sa taˇ hk'aˇ suh lawˬ k'o le, nawˉ hpaˇ awˬ aˉ nyi htaˇ awˬ 11 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a k'ai-oˬ ceˇ mehˍ le. Nawˉ hpaˇ le nawˬ a hpeu mehˆ suhˍ ehˉ yuˬ le, nawˉ hpaˇ laˇ, nawˉ hpaˇ hk'aˆ lehˬ le mehˍ sehˉ awˬ chehˇ a ve yoˬ le. Cawˇ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, cawˇ laˇ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ le teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Nawˉ hpaˇ hk'aˆ chaw le Laˇ huˍ shiˍ hk'aˆ yoˬ laˇ le nawˬ, a hpeu mehˆ suhˍ ehˉ hpawˇ chehˇ ve hk'aˆ yoˬ le. Nawˉ hpaˇ hk'aˆ le nawˬ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ feu laˇ ve le hk'aˆ hk'aw, ceˇ maiˬ awˬ ve, ceˇ maiˬ awˬ k'e k'awꞈ la leh a naˍ pfuhˇ veu laˇ leh hk'aˆ hk'aw loꞈ la ve law ceˇ. Hk'e te leh hk'aˆ hk'aw kaꞈ le pehˉ k'ai ve naˉ le. Aˉ nyi htaˇ law k'o 11 g'aˇ tehˆ g'a veu leh yaꞈ nyi kaꞈ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a veu-oˬ ceˇ mehˍ le nawˉ hpaˇ hk'aˆ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ caˇ laˇ g'awˆ paˍ law k'o le maˇ zuhˇ ve law le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o laiˉ kaꞈ hpehꞈ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ hk'a peu-eˬ maˇ zuhˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hto laˇ hpehꞈ ve le nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ liꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve chaw maˇ lawꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nawˬ hui awˬ te awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ a ve law k'o le hto laˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. A naˍ hkuˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ nawˬ hui hk'aˆ hk'aw tehˆ g'a veu-oˬ ve le teˇ hpaˍ hto laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yoˬ ceˇ le a hpeu mehˆ suhˍ ehˉ hpawˇ le mehˆ suhˍ awˬ chehˇ a ve le nawˉ hpaˇ hk'aˆ le. Nawˉ hpaˇ chaw maˇ mvuhˇmiˬ paˆ kaꞈ nawˉ hpaˇ hk'aˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o nawˬ mehˆ suhˍ awˬ le kaꞈ nawˉ hpaˇ hk'aˆ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ hk'aˆ hk'aw naˉ le Laˇ huˍ yaˇ yoˬ le. Ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh k'oꞈ-e leh a naˍ pfuhˇ veu laˇ leh hk'aˆ hk'aw k'awꞈ la ve law ceˇ. Hk'e te leh le caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ pehˉ k'ai ve chaw, aˉ nyi htaˇ 11 g'aˇ tehˆ g'a leh yaꞈ nyi awˬ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a veu-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ sa taˇ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ ceh ve liꞈ sa taˇ hto laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ feu laˇ chehˇ yoˬ ceˇ le. Nawˉ hpaˇ hk'aˆ le yoˬ le. Nawˉ hpaˇ hk'aˆ lonˉ yoˬ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ naˍ k'ai jaw dawˇ k'oˆ ma le. Nawˉ hpaˇ hk'aˆ le nawˬ kaꞈ le, maˇ dawˇ nawˇ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ mawˬ leh naˉ le, maˇ dawˇ nawˇ-oˬ le peuˬ laˇ htaˇ le, teˇ pawˆ k'ai jaw dawˇ a ve yoˬ le. Nawˉ hpaˇ hk'aˆ awˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ liꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ha teˇ hpaˍ cehˬ daꞈ a laˇ. Cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon k'o awˬ ha hk'a dehꞈ maˇ cehˬ k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ cawˬ awˬ paˇ te bawehˇ chehˇ a heꞈ le ngaˬ geh awˬ maˇ k'awꞈ laˇ heꞈ. Suꞈ kan le, suꞈ kan, a nuˆ cha dai meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, nawˉ hpaˇ awˬ 20 g'aˇ tehˆ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. 20 g'aˇ le, 16 g'aˇ teˇ maˇ heˆ-oˬ law le. Nawˉ hpaˇ awˬ a naˍ hkuˇ ve tehˆ g'a veu-oˬ ve hk'a peu-eˬ 20 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Chaw liꞈ sa taˇ bvuhꞈ feu laˇ law le. Awˬ meh teˇ hk'e teˇ kaꞈ awˬ na pawˆ taˆ-e sheˍ le vaiˇ caꞈ le. Comment chi kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ a naˉ ma nehˉ te a ve law mehˍ ceˇ. A naˉ ma nehˉ maˇ heˆ, yaꞈ puiˉ awˬ Laˇ huˍ nyiˇ ma ehˉ le. Laˇ huˍ nyiˇ ma ehˉ le. Chaˇ hkaˇ ceˇ awˬ hkeh le awˬ bon uiˍ jaˇ le yawˇ e te neꞈ maˇ heˆ piˇ ve hehˉ le. Laˇ huˍ shi Laˇ huˍ naˆ chehˇ a ve ceˇ le. Nawˉ hpaˇ hk'aˆ chaw Laˇ huˍ shi Laˇ huˍ naˆ chehˇ a ve ceˇ le. Awˬ ha mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ ma fehˉ liꞈ le. Yawˇ peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ a naˍ hkuˇ viꞈ hpehꞈ a htaˇ k'o le, yawˇ le ngaˬ le, oˇ ve chu piˉ maˇ k'oˆ le, a lo, a ma k'oˆ le, kaꞈ chai k'oˆ ve le, a naˍ hkuˇ viꞈ hpehꞈ k'o caˇ dawˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ve le, ส้มโอ teˇ hpaˍ le, maꞈ g'oˇ suhˍ teˇ hpaˍ vuiˬ leh feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma fehˉ liꞈ a kaꞈ le awˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a yaw piˇ heꞈ le. Yawˇ kaꞈ ngaˬ yehˬ k'a a naˍ hkuˇ viꞈ g'a hpuˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ caˇ dawˬ tuˬ ve chu piˉ maˇ k'oˆ le, กระชาย teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ vuiˬ leh feu aˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma fehˉ liꞈ kaꞈ le haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ maˇ leh le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ ga daꞈ puiˉ jaˇ ve awˬ viˉ ma saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ ma fehˉ liꞈ kaꞈ le, hk'e k'o nawˉ hpaˇ awˬ 20 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Sheh teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le, 100 g'aˇ tehˆ a ve ceˇ. Nawˉ hpaˇ hk'aˆ awˬ le, nawˉ hpaˇ hk'aˆ chaw hk'aˬ k'oˆ le naˍ le, kaꞈ to a ve, kaꞈ to a ve, 100 g'aˇ, kaꞈ to a ve 80 g'aˇ yoˬ. Tehˆ taˍ ve awˬ 100 g'aˇ hpaˆ-oˬ ceˇ le. Yoˬ le, yehˬ k'a hk'aw leh teˇ g'aˇ naˍ tehˆ g'a laˇ k'o g'a kaꞈ tuˬ a ve le, awˬ kaˍ awˬ nyi maˇ g'a k'awꞈ pehˉ k'ai tuˬ naˉ le, 80 g'aˇ g'a kaꞈ tuˬ a ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ le hkehˇ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ hkawꞈ nyi law k'o le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ga laˇ ve cawˬ le. A shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ vuiˬ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˉ hpaˇ hk'aˆ chaw kaꞈ teˇ hkui caˉ daꞈ leh feu laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, a naˍ hkoˇ viꞈ hpehꞈ leh le, g'a kaꞈ tuˬ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ awˬ tawˆ e maˇ hpehꞈ, tawˆ e k'o shu muiˉ la ve naˉ le. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ le. A naˍ hkoˇ viꞈ tehˆ g'a leh le, teˇ kaꞈ maˇ g'a k'ai leh g'a kaꞈ tuˬ a laˇ k'o le, haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ aˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ na g'a jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˉ hpaˇ hk'aˆ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. A naˍ hkoˇ viꞈ pehˉ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, a naˍ hkoˇ viꞈ mehˉ k'ai ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le. Hkoˇ viꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ le. A shu yawˇ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ pfuhˇ keu gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve awˬ hk'aw lo ca g'a veu laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ hkoˇ viꞈ pfuhˇ veu laˇ leh hpehꞈ gaˇ ve maˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ a naˍ maˇ hpehꞈ gaˇ le. A shu kaꞈ ponˬ k'ai gaˇ ve teˇ tiˉ yoˬ le, hkoˇ viꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve awˬ hk'aw lo g'a pfuhˇ g'a veu laˇ leh le, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo gaˬ la ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ piˇ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ kaꞈ hpehꞈ gaˇ leh hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o, a naˍ hkoˇ viꞈ g'a hpehꞈ ve chi kaꞈ le, nyi ma awˬ g'aˇ loˍ ve mehˍ le. Nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ puiˉ k'o na e puiˉ ve mehˍ le. Nyi sheˍ ngaˬ nehˉ le, ngaˬ kaꞈ hpehꞈ aˉ leh chi teˇ hkui law k'o awˬ piˍ hk'aˇ awˬ k'awꞈ la oˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve a naˍ hkoˇ viꞈ chaw le maˇ naˍ jaˇ le. Nawˬ hui leh naˆ tsuhˇ vaˆ se g'a juˆ leh le, naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ re co haˆ dawˬ keu piˇ aˆ le. Naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ re co cawˬ k'o haˆ haˆ g'a dawˬ keu law k'o le maˇ g'a naˍ hkanˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ tuˬ a ve teˇ moˍ kaꞈ, naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ re co haˆ g'a dawˬ ve law k'o le, a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga faˍ laˇ g'a ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, a sheh htaˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ loꞈ la mawˬ le. Naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ re co a cawˬ leh k'oˆ leh na laˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ cawˬ ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ re co le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˉ hpaˇ hk'aˆ le, a naˍ hkoˇ viꞈ pehˉ g'a ve maˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ le, kawˆ jehˇ a leh neˉ hk'a dehꞈ faˍ leh le, ca yuˬ leh feu laˇ le. Hk'aˬ nyiˇ htiˆ heuˆ ve teˇ peuˬ a ciˉ k'oˆ feu a laˇ le. Nawˉ hpaˇ hk'aˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui g'a kaˇ ve le. Yawˇ hui k'oˆ leh hkoˇ viꞈ pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o, 100 g'aˇ hpaˆ tehˆ a ve 80 g'aˇ chaw le g'a kaꞈ tuˬ a chehˇ a ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ re co chi ngaˬ kaꞈ awˬ mehꞈ te caˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. 120 vuiˬ laˇ k'o, 120 teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui a ngaˬ vuiˬ laˇ ve hk'e le te laˇ ve mehˍ le. Awˬ leuˉ ma te caˇ le, taˇ kaꞈ te ve maˇ heˆ le. Naˆ tsuhˇ chaw le ga daꞈ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Hk'e k'o, feu laˇ hpfuhˇ ceh a ciˉ heuˆ ve ceh le. Feu laˇ hpfuhˇ awˬ lawn k'o, g'a feu ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˉ hpaˇ hk'aˆ awˬ ve faˉ htaˇ re co loˍ ve law k'o kaꞈ le, hto a laˇ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ le fresh hpawˇ te leh maˇ heˆ kaꞈ curry hpawˇ te leh feu a laˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui toˉ k'o maˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ ve k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ a naˍ hkoˇ viꞈ htaꞈ g'a hkanˍ caˉ oˇ ve htaꞈ pa taw, na g'a leh le nyi ma k'aw leh haꞈ k'aˉ jaˇ le naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ ca vuiˬ leh feu laˇ le nawˬ hui heuˆ a k'oˆ laˇ k'o le. Hk'e k'o, ngaˬ toˉ k'o maˇ te dawˇ ve le huiˍ jaˇ leh le a naˍ hkoˇ viꞈ kaꞈ kawˆ leh, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Laˇ hu yaˇ naˬ maˇ jaˇ k'awꞈ k'oˆ kaˇ laˇ ve chaw le chehˇ maˇ g'a oˬ le chehˇ maˇ g'a oˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ heuˆ a k'oˆ laˇ k'o le ngaˬ shaˍ leh k'awꞈ feu a laˇ le. Ca yuˬ leh k'awꞈ feu a laˇ le, ca vuiˬ leh le hk'a dehꞈ faˍ k'ai tuˬ yoˬ le ngaˬ kaꞈ le. Peuˬ laˇ ve teˇ pawˆ g'a hpehꞈ aˉ leh le kawˆ jaˇ law mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ k'ai kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ jaˇ mehˍ le. Alcohol bawˆ ve k'o alcohol k'awꞈ nyuˬ k'o oˉ k'oˍ kaꞈ pawˆ naˍ paˇ le. Hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ shaˍ tiꞈ te oˬ dawˇ ve yoˬ le, hk'a dehꞈ faˍ daꞈ oˬ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ lawꞈ heꞈ lawˬ le. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve shaˍ tiꞈ k'oˆ ve chaw awˬ leuˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw le, awˬ tehˬ awˬ na yehˇ g'a ve tawˇ hkawˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ le maˇ hpehꞈ hehˉ dawˇ leh le nyi ma taˇ uiˍ le. Awˬ lawn k'o hko viꞈ awˬ pfuhˇ ma chaw cho ho ho mehˆ nyiˉ ba ba te leh le, laˬ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ le, mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ ve awˬ pfuhˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ faˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ a sheˍ le, chi teˇ hkui le hko viꞈ tiꞈ pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 a naˍ โควิด hpehꞈ leh g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le bon lawˬ daꞈ mehˍ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Teˇ g'aˇ e kaꞈ a naˍ โควิด k'oˆ ve awˬ maˇ hpehꞈ gaˇ le. Pfuhˇ vuiˬ laˇ le shu aꞈ kaꞈ maˇ pehˉ tcuh gaˇ mehˍ le โควิด k'oˆ ve chaw le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le taˇ diˇ taˇ shawˍ baˬ taˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ le. A naˍ โควิด hpehꞈ aˉ-oˬ leh na-oˬ ve law k'o kaꞈ le nawˬ hui htaꞈ awˬ pfuhˇ ma maˇ k'awꞈ pehˉ g'a-oˬ mehˍ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ haꞈ shaˉ leh na-oˬ k'o le awˬ pfuhˇ ma nawˬ hui aꞈ maˇ k'awꞈ pehˉ la g'a-oˬ naˉ le. Hk'e k'o yawˇ hui htaꞈ taˇ shawˍ baˬ piˇ, taˇ chaꞈ piˇ, taˇ kawˆ piˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ na-oˬ ve htaꞈ pa taw mawˇ k'awꞈ la tcuh laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ pfuhˇ ma nawˬ hui htaꞈ pehˉ laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'a kaˇ ve hk'aˇ suh naˉ le haꞈ k'aˉ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˉ hpaˇ hk'aˆ le, Laˇ hu naˆ Laˇ hu shi chehˇ a ve ceˇ mehˍ le nawˉ hpaˇ hk'aˆ lonˉ le mehˍ suiˉ hpawˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ mehˍ le awˬ g'aˇ piˇ le. Venˇbaˆ g'aꞈ ca leh diˇ piˇ hkanˍ piˇ ve teˇ ceuˬ taˇ te le teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve chaw maˇ cawˬ hehˉ le ngaˬ dawˇ ve le a naˍ โควิด k'oˆ ve chaw le awˬ lawn k'o, a shu kaꞈ kawˆ ve le kawˆ ve a naˍ yoˬ le naˍ buiˬ awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'a dehꞈ taˍ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve law k'o, awˬ pfuhˇ ma pehˉ g'a veu laˇ kaꞈ le hk'e taw taw maˇ naˍ jaˇ le leuˉ leh kaꞈ taˍ hpehꞈ geh heꞈ htaˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ ve naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ rai co haˆ g'a dawˬ keu ve law k'o kaꞈ le hk'e taw taw maˇ g'a naˍ hkanˍ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le chaw ngaˬ kaꞈ maˇ faˉ mehˍ le ngaˬ kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ aˉ-oˬ leh na la-oˬ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui naˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ laˇ k'o kaꞈ le ngaˬ kaꞈ haꞈ k'aˉ ve le awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ to kaꞈ g'a hkanˍ caˉ-oˬ naˉ g'a hpu aˉ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o oˇ hk'e taˇ te le teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve le a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw aꞈ hk'aˆ hk'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ la tcuh leh g'aꞈ baˬ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e taˇ te le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve le yaˇ miˇ ma a naˍ hpehꞈ a ve nehˉ awˬ le venˇbaˆ yaˇ k'o nehˉ haˉ chaw haˉ paˆ te ve yaˇ miˇ ma nehˉ awˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ piˇ le venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo nawˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve law k'o kaꞈ le yawˇ hui htaꞈ taˇ g'aꞈ baˬ piˇ le. Yawˇ hui naˬ ve ceh ceh kaꞈ le yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo teuꞈ jaˇ-oˬ le nyi ma naˬ jaˇ-oˬ. Hk'e k'o awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ le k'awꞈ diˇ leh k'awꞈ shawˍ baˬ leh k'awꞈ chaꞈ leh k'awꞈ kawˆ piˇ ve awˬ taˇ k'awꞈ te piˇ le chaw. Ngaˬ awˬ to kaꞈ le chi teˇ hkui law k'o na-oˬ ve htaꞈ pa taw yehˬ k'a hk'aw kaꞈ chehˇ hpehꞈ leh kanˉ kaꞈ g'a te-oˬ naˉ le. Hk'e k'o a naˍ chaw 14 nyi chehˇ biˇ a laˇ k'o le awˬ pfuhˇ ma chaw shu aꞈ maˇ pehˉ piˇ g'a-oˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve naˉ le maˇ na g'a ve law k'o kawˆ ve le kawˆ ve chaꞈ ve hk'e k'ai ve naˉ awˬ tehˬ tehˬ law k'o hk'e taw taw kawˆ tuˬ maˇ loˍ le awˬ lawn k'o 14 nyi chehˇ biˇ a laˇ k'o awˬ pfuhˇ ma chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ suh-oˬ ve hk'e k'o nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ pehˉ laˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˇ g'aꞈ ca daꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le. G'a na k'ai peuˬ ve naˉ le. Hk'a gaˬ-oˬ leh yaꞈ puiˉ haˉ chaw Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawn g'a k'oˆ k'ai leh le hawˉ kaꞈ awˬ nyi awˬ lawn kaꞈ leuˉ k'ai peuˬ law mehˍ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ ve k'oˆ peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, laiˉ kaꞈ law k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpaw tcuh sheˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ k'awꞈ hpaw tcuh sheˍ ceˇ le. Liꞈ hiˉ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a huˉ a sheˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ online hpawˇ g'a k'awꞈ caˇ heˆ k'ai ve mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo law k'o, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve kaꞈ maˇ yawˇ la sheˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ jaˇ mehˍ le. Maˇ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Neˇ hui maˇ shiˍ daꞈ leh shu maˇ hto laˇ ve ceh le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ law k'o Laˇ huˍ yaˇ le โทรศัพท์ te loꞈ la leh dawˇ hk'aˇ lawˬ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ ngaˬ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ aˉ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ shiˍ ve ngaˬ ve puiˉ ve hpehꞈ ve hk'a suh naˉ le ngaˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ โควิด hpehꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ chehˇ ve mehˍ le. Kaꞈ meuˇ maˬ awˬ g'a laˇ ve maˇ k'oˆ, kaꞈ lonˉ awˬ g'a laˇ ve maˇ k'oˆ le, laiˉ kaꞈ g'a e laˇ ve lawˬ le. A naˍ โควิด chi awˬ pfuhˇ ma yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le le awˬ pfuhˇ ma ponˬ laˬ leh, aˬ miˍ ba ba te laˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o mehˆ suhˍ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le pehˇ kaꞈ pehˇ nga e jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ faˍ hk'oˆ faˍ hk'a dehꞈ faˍ le, สติ k'oˆ ve chaw awˬ leuˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve chaw mawˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ yehˇ g'a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Hk'e k'o เชียงรายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี hpawˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. hpehꞈ ve yoˬ le. เดี๋ยวก็ชัด เดี๋ยวก็ไม่ชัดค่ะ ภาพ ceˇ yoˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ le, naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ maˇ g'a juˆ k'o liꞈ kaꞈ maˇ g'a hiˆ ceˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o le, hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ maˇ k'oˆ heꞈ le. Ngaˬ ve te liꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ la leh le yaꞈ puiˉ le, maˇ heˆ leh Wi-Fi hpawˇ a le naˍ le teˇ peuˬ tcuhˉ chehˇ nyi a shaˍ le. Awˬ hk'e le, k'awꞈ la-oˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ mehˉ k'ai leh k'awꞈ la-oˬ mehˍ le. Yaꞈ hteˇ daꞈ ve le naˍ le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, cawˇ paˉ teˇ bawehˬ maˇ g'a yehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui chaˆ teˇ hkui maˇ chaˆ chi hk'e k'ai law ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ le. Chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, awˬ bon cawˬ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ. Ha lehˬ ve yoˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon g'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le yuˬ veu laˇ ve liꞈ sa taˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai shaˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn k'oˆ maˇ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve law le. K'oˆ ve a naˍ โควิด chi mehˍ teˇ nyi k'o, mehˇ tuˬ laˇ hk'aˬ htaˆ mehˇ tuˬ le, mehˇ g'a laˇ maˇ mehˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ leh na ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve law le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve le, a naˍ โควิด chaw mehˇ tuˬ ve chaw haˍ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to le naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a faˍ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ nyi leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ maˇ laˇ k'o le, a naˍ โควิด chi lehˬ le tcuhˍ yehˇ a naˍ teˇ yaꞈ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi k'o le, tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi a naˍ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ shiˍ daꞈ a laˇ k'o le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai ve naˉ le. Teˇ nyi law k'o tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e le yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve le, naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le a naˍ โควิด maˇ pehˉ g'a-oˬ laˇ k'oˆ leh le na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve law le. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ a ve chaw le a naˍ โควิด htaꞈ maˇ pehˉ-oˬ k'oˆ leh, juˆ faˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ a naˍ pehˉ g'a ve mehˍ le. Maˇ pehˉ g'a-oˬ ve maˇ heˆ le, pehˉ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ a k'o, maˇ g'a naˍ jaˇ leh suh ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ kaꞈ le g'a ga ponˬ laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi leh le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ le, juˆ cawˇ maˇ juˆ cawˇ ve chaw le shu k'oˆ shu biˬ laˇ ve htaꞈ pa taw te ve teˇ ceuˬ awˬ taˇ hpehꞈ piˇ le. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui k'awꞈ nyi tuˬ ve lehˬ le, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo le hpehꞈ sha jaˇ ve le, sha htiˇ lonˉ cawˬ maˇ jaˇ ve le, cawˬ maˇ jaˇ ve le. Naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, sha htiˇ lonˉ cawˬ ve naˉ le hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chi chehˇ a ve law mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve lehˬ le, Elon Musk k'oˆ ve ceˇ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o Jeff Bezos ceˇ le, Amazon le บริษัท le. Peuˬ aˉ k'o le, naˍ baꞈ shehˆ law k'o le, Bernard Arnault k'oˆ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o le, naˍ baꞈ ngaˇ law k'o Mark Zuckerberg le Facebook awˬ shehˍ hpaˇ le, Facebook awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve sha htiˇ lonˉ cawˬ maˇ ve 52 g'aˇ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ve teˇ chi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ chi le awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ le. Hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve sha htiˇ lonˉ cawˬ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve naˉ le naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ ve k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le, hpehꞈ sha paˍ k'o hpehꞈ sha le, caˇ kaꞈ maˇ peuˬ dawˬ kaꞈ maˇ peuˬ le, haˍ g'awˇ paˍ k'o haˍ g'awˇ ve le, caˇ kaꞈ maˇ lawꞈ le. Teˇ nyi pun teˇ nyi kaꞈ maˇ lawꞈ-o mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve htaꞈ pa taw, ca leuˉ dawˬ leuˉ leh le g'awˆ baˬ guiˇ ve kaꞈ cawˬ le, maˇ shawˍ caˇ ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve g'a meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ca leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le yawˇ hui htaꞈ kaꞈ pehˬ caˍ piˇ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ chaw le awˬ bon g'a maˇ ve ceˇ. Nawˬ tawˇ pa haˉ te k'o shu aꞈ teˇ ha taˇ piˇ ve law k'o le, awˬ bon chi nawˬ geh nyiˇ ha k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, Hk'e k'o, ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, โทรศัพท์มือถือ awˬ yiꞈ caˉ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hpehˇ teh kaꞈ maˇ hpehꞈ le, caˇ htaˇ dawˬ htaˇ zuhꞈ htaˇ, aˉ k'aꞈ yiˬ awˬ k'e htaˇ hk'a gaˬ le, โทรศัพท์มือถือ ka leh loꞈ-e ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ maˇ heˆ le. Chaw mawˇ kaꞈ yoˬ le. Caˇ htaˇ dawˬ htaˇ zuhꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ le, aˉ k'aꞈ yiˬ k'e kaꞈ le, โทรศัพท์ yuˬ loꞈ-e ve mehˍ le. Zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ k'o le, โทรศัพท์ g'awˬ nyi k'o, โทรศัพท์ kaˍ ve naˉ le, zuhꞈ muiˉ k'a k'o, hpehˇ suˆ te la nyi ma, teˇ pawˆ pawˆ k'o nyi ma k'a pui a ce te la le, teˇ pawˆ pawˆ k'o oˉ k'oˍ a suh ce te la le. Ngaˬ kaꞈ hpehꞈ jaw ve le, ngaˬ dawˇ ve nawˬ hui kaꞈ laiˉ g'aˇ hpehꞈ jaw tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Taˇ hkui law k'o โทรศัพท์มือถือ nyi ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ nyi aˉ k'o kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve ceˇ le, a lo awˬ yiꞈ caˆ ve le. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ chi kaꞈ le chaw yaˇ ve nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ teˇ yaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ, shaˍ te shaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'ai maˇ chehˇ ve law le, โทรศัพท์มือถือ chi kaꞈ le. Hk'e k'o chi lehˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ geh lo hpehꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hpehꞈ kuiˬ awˬ ti htawˇ kaꞈ le mvuhˇ จังหวัดจันทบุรี hpawˇ ceˇ. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo le, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ chaw haˉ paˍ ehˉ hpehꞈ la-oˬ le, 18 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve ceˇ. Yawˇ ve โทรศัพท์ paˆ-e ve htaꞈ pa taw le, liꞈ guiˇ maˇ g'a-oˬ naˉ, yawˇ chi awˬ เกม liꞈ guiˇ ve awˬ yiꞈ caˆ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh โทรศัพท์มือถือ luˬ-e piˇ-a leh le, liꞈ guiˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, dawˇ maˇ leh le yawˇ awˬ to yawˇ haˉ pui suhˍ htuˉ pui-a doˆ leh awˬ to a hpeh tsuhꞈ leh iˉ kaˆ hk'aw pawˆ keu leh iˉ kaˆ tuꞈ pehˍ ve law ceˇ mehˍ le. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve nyi ma suhˍ kaꞈ maˇ cawˬ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le, yaˇ law k'o โทรศัพท์ awˬ yiꞈ caˆ ve htaꞈ pa taw, dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve nyi ma uˉ nawꞈ nehˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca te luˬ-e ve htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma i leh, chi sehˉ dawˇ ve naˉ le, dawˇ hk'aˇ maˇ zuhˬ ve le. Yaˇ nehˬ chi awˬ le hk'e k'o, haꞈ k'aˉ tuˬ loˍ jaˇ le. Awˬ pa awˬ e yaˇ 18 hk'awꞈ hk'awꞈ hu g'a htaˇ ve chi awˬ le hk'aˬ ma hkeuꞈ le le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ naꞈ uˉ te ve maˇ k'oˆ le, yaˇ le maˍ ve kaꞈ le, hk'a dehꞈ g'a nyi tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve yaˇ nehˬ ehˉ ve nyi ma chi awˬ le paˇ jaˇ law le, nyi ma i jaˇ law le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ teˇ nyi ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hk'aw meuˆ daꞈ ve le, yehˬ k'a hk'aw naꞈ uˉ te daꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve naˉ le, yehˬ k'a hk'aw haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o โทรศัพท์มือถือ kaꞈ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ mui-a k'o lehˬ tawˇ kaꞈ maˇ yaw daꞈ-o le. Tawˇ k'awꞈ yaw piˇ-a nyi le k'awꞈ diˇ keu laˇ ve le. Yaˇ chi beuꞈ yaˇ chaw yawˇ a taˇ shuˍ shaꞈ la, yawˇ chaw nyi chehˇ ve k'oˆ k'o le, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ maˍ ve, yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ ve, yaˇ paˇ awˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, dawˇ nyi leh yaˇ hu ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a k'awꞈ ca cawˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o yaˇ miˇ ehˉ ceˇ mehˍ le, a shaꞈ 14 hk'awꞈ ceh tiˉ heꞈ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ le, yawˇ โทรศัพท์มือถือ liꞈ guiˇ jaˇ leh awˬ pa awˬ e diˇ piˇ ve ceˇ. Nawˬ kanˉ maˇ te k'o nawˬ ve โทรศัพท์มือถือ chi ngaˬ yuˬ hk'awꞈ leh maˇ nyi tcuh laˇ k'oˆ leh yaˇ oˇ hk'e te k'oˆ diˇ ve naˉ hu-a ve naˉ le. Yaˇ chaw nyi ma i leh aˉ k'aꞈ yuˬ k'awꞈ piˍ hpehꞈ suh laˇ ve ceˇ mehˍ le. Nyi sheˍ le ngaˬ hui yaˇ maˍ ve chi kaꞈ maˇ maˍ k'o-e maˇ hpehꞈ le. Maˍ leh tawˇ hkawˇ k'awꞈ yehˇ hehˇ ve law k'o kaꞈ le, yaˇ awˬ pon chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ ve law le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi mehˍ le. Yaˇ hk'aˬ hk'e te maˍ chehˇ ve, yehˬ k'a awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e te piˇ chehˇ ve le ngaˬ hui caˇ ve hk'aˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ gaˬ-oˬ ve le. Yehˬ k'a teˇ yehˬ yehˬ k'a law k'o le, yaˇ tiˉ awˬ yiꞈ caˇ ve maˇ heˆ, awˬ pa awˬ e kaꞈ awˬ yiꞈ caˇ k'o yaˇ kaꞈ nyi yaˇ maˇ cawˬ, maˍ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw yaˇ leh awˬ pa awˬ e haꞈ daꞈ meuˇ daꞈ ve chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ vuiˇ k'ai ve le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ law k'o to nuˇ to shaˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la ve le. Yaˇ kaꞈ le, awˬ pa awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve maˇ g'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ nyi ma kaꞈ shaˍ te k'o shaˍ heh k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nyi yaˇ gaˬ law mehˍ le. Awˬ lawn chi kaꞈ g'aꞈ te k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ maˍ ve le, yaˇ awˬ chawˇ te ve le, yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e te geh g'a tuˬ ve naˉ le, yaˇ leh awˬ pa awˬ e haꞈ pehnˇ ve chi maˇ g'a vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ, yaˇ hk'aˬ hk'e te hu cawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ le โทรศัพท์มือถือ awˬ yiꞈ caˇ ve k'oˆ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaˇ teˇ maˇ heˆ, awˬ pa awˬ e kaꞈ awˬ yiꞈ caˇ ve le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e kaꞈ te maˇ g'a ve naˉ le, yaˇ maˍ maˇ g'a ve awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ awˬ yiꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ maˍ maˇ g'a ve chi hk'e ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la chehˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon le สติ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ law yoˬ le chi le, โทรศัพท์มือถือ kaˇ hk'awꞈ แบตเตอรี่ chaˆ ve chi le ngaˬ hui kaˇ แบต teˇ hpaˍ luˬ e vaiˇ ve k'oˆ ve chi meh awˬ tehˬ yoˬ laˇ k'oˆ ve le, chi ve hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ceˇ. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le a shu kaꞈ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน teˇ hpaˍ yehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o kaˇ hk'awꞈ kaꞈ le โทรศัพท์มือถือ chaˆ tuˬ ve cawˬ ve le kaˇ hk'awꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaˇ hk'aw lo le วิทยุ hpaw ve maˇ k'oˆ, แอร์ hpaw ve, aˬ miˍ กล้องหลัง hpaw ve maˇ k'oˆ le โทรศัพท์ kaˇ hk'awꞈ แบตเตอรี่ le chaˆ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le แบตเตอรี่ kaˇ hk'aw keu a ve chi htaꞈ g'awˬ yehˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yehˇ maˇ ve law k'o แบตเตอรี่ chi kaꞈ peu-eˬ vaˇ ve, paˆ e ngaˇ, paˆ e ve vaˇ e ve naˉ le oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ kaˇ hk'awꞈ แบตเตอรี่ chaˆ ve chi kaꞈ le hk'aˬ hk'e te yehˇ law k'o ngaˬ hui kaˇ แบตเตอรี่ kaꞈ haˆ maˇ g'a peu-eˬ vaˇ leh le ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ kaꞈ maˇ g'a luˬ vaˇ tuˬ naˉ le hk'aˬ hk'e g'a te yehˇ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le ngaˬ naꞈ uˉ tcuhˉ te maˇ peuˬ peuˬ e ve yoˬ le. Teˇ hkui โทรศัพท์ haꞈ laˇ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui kaˇ hk'awꞈ โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ chaˆ ve chi le, kaˇ caꞈ nawˬ tuˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, oˇ awˬ โทรศัพท์ chaˆ tuˬ ve le หัวชาร์จ le oˇ ve caꞈ keu ceˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ caꞈ keu hkaˇ k'oˆ ve law le oˇ โทรศัพท์มือถือ chaˆ tuˬ ve แบตเตอรี่ oˉ k'oˍ oˇ ve le, kaˇ สตาร์ท peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ caꞈ keu k'oˆ ve law le. Hk'e te leh le โทรศัพท์ chi kaꞈ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le maˇ haꞈ laˇ g'a e le. โทรศัพท์ สายชาร์จ chi kaꞈ le nyi haˉ โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ caꞈ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, oˇ awˬ kaˇ hk'awꞈ ve aˬ miˍ htaꞈ chaˆ ceˇ. Maˇ heˆ k'o aˬ miˍ g'awˬ daꞈ a laˇ k'o le, แบตเตอรี่ kaꞈ เสื่อม vaˇ ve naˉ le hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ kaꞈ luˬ e la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaˇ hk'awꞈ แบตเตอรี่ chaˆ ve law k'o le, oˇ awˉ lawˉ kaˇ kaˇ g'awˇ lawˉ caꞈ hkui nawˬ tuˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ oˇ awˬ chaˆ keu awˬ ti caꞈ keu leh, โทรศัพท์มือถือ chi maˇ chaˆ e htaˇ chaw g'awˇ lawˉ caꞈ keu leh oˇ awˬ aˬ miˍ paˉ awˬ caꞈ keu ceˇ. Oˇ hk'e te k'o le, a tcuhˉ gaˬ laˇ g'a ve ceˇ le haˆ maˇ g'a luˬ e tuˬ le. Hello. Eˬ, ngaˬ naꞈ uˉ te maˇ peuˬ heꞈ leh naꞈ uˉ te peuˬ laˇ htaˇ haꞈ laˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ awˬ leh mvuhˇ hpawˇ haꞈ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui haˉ k'oˆ loˬ le ngaˬ kaꞈ hpehˇ ve yoˬ nawˬ teˇ te la laˇ leh le. Eˬ, haˉ k'oˆ a nyi loˬ. Haˉ k'oˆ a nyi loˬ. Aˬ viˉ caꞈ mawˬ hk'aˇ suhˉ awˬ hkehˇ leh mawˇ, aˬ viˉ paˍ paˇ haˉ pawˆ de awˬ guiˇ k'ai ve, naˍ yaꞈ mawˇ geh guiˇ k'ai ve yaˇ miˇ ehˉ naˍ leh, k'oˆ ve, awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a taˇ k'o haˉ hk'awꞈ haˆ k'awꞈ law k'oˆ piˇ a nawˬ. Nawˬ ve awˬ pon chi teˇ hkui naˍ jaˇ shaˉ leh la yoˬ k'oˆ piˇ a, a shu teˇ g'aˇ g'a kaˇ g'a tcuhˉ k'oˆ piˇ a k'oˆ ve awˬ bon te leh haˉ pawˆ de chaw. Eˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a, shu maˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Aˬ viˉ awˬ caꞈ mawˬ hk'aˇ suhˉ awˬ chehˇ ve yaˇ miˇ ehˉ naˍ leh meh ve, viˉ paˍ paˇ haˉ pawˆ de hk'a awˬ guiˇ k'ai ve, chi teˇ hkui cawˬ ve, aˬ viˉ awˬ caꞈ mawˬ hk'aˇ suhˉ haˆ k'awꞈ la, hk'aw haˆ k'awꞈ la, nawˬ pfuhˍ naˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ pa yaˇ hpu tawˇ shaˍ hpu laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ a. A shu teˇ g'aˇ g'a kaˇ kaꞈ tcuhˉ k'oˆ piˇ a ve, awˬ bon te leh. Eˬ, g'a kaˇ ve yoˬ le ngaˬ teˇ pawˆ teˇ nawˬ ve awˬ hkawˇ hpehˇ tawˆ a ve mehˍ le. Awˬ hk'e le. Eˬ, awˬ bon jaˇ saˍ laꞈ ma. Eˬ, le te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Nawˬ hui te loꞈ la ve htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ hpaw a laˇ ve mehˍ le. Na nyi tuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ, tawˇ shaˍ hpu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ te loꞈ la hpehꞈ ve le. Ngaˬ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 0910699998 le, 09106 le, 9998 le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpaw leh le, haꞈ yuˬ chehˇ a ve yoˬ le. Te loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le. Te loꞈ la paˍ maˇ cawˬ heꞈ htaˇ le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve comment laˇ taˍ ve htaꞈ g'aw k'ai shaˍ le. Hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ g'aw puiˉ mehˍ le. Hehˆ paˍ liꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˇ law le, chi suhˍ suhˍ le maˇ g'aw puiˉ mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ lehˬ awˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ g'aw puiˉ kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ Laˇ hu hkawˇ na chehˇ ve maˇ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, Laˇ hu hkawˇ na chehˇ ve k'oˆ laˇ ve le maˇ jaˇ ceˇ le yawˇ hui kaꞈ le. Hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. 27 nyi htaˇ law k'o, บ้านปาหก hpawˇ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ le. 27 nyi htaˇ le, ชาวบ้านขอขอบคุณล่วงหน้าครับ ช่องทางออกอากาศนี้ Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw feu laˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. A lo kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ tuˉ k'o maˇ jaˇ le. Miˉ chaw yehˬ hk'aw kaꞈ doˆ maˇ dawˬ hehˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ meh hk'aw miˉ hk'a dehꞈ a mawˬ daꞈ k'oˆ ma le โทรศัพท์ chi hk'aw miˉ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ ve le. Saˍ laꞈ, saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ kaꞈ huiˍ jaˇ hehˉ ceˇ. Saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon sawˉ teˇ sehˆ leh chaw paˇ awˬ k'awꞈ la k'oˆ laˇ ve le. Maˇ k'awꞈ la heꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Yawˇ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ co paˉ chehˇ a ve mawˬ ve le. เบอร์โทรศัพท์ le 091 le 091 chaw teˇ hk'aˇ vaꞈ laˇ le 0699998 le. Chi le chaw hawˉ vaꞈ laˇ ve le hk'aw miˉ kuiˬ le. A ciˉ paˍ muꞈ a laˇ ha le. Chi teˇ maˬ le e le. Mawˬ laˇ le awˬ hawˉ nyi le ngaˬ paˍ muꞈ laˇ ve le chi ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, nawˬ naˆ tsuhˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a ve k'o, teˇ chi hk'e k'oˆ le, saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ naˆ tsuhˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma Naˆ tsuhˇ awˬ hpfuhˇ laˇ-oˬ, teˇ hteˆ ve 120 baꞈ le, 120 baꞈ le, teˇ hteˆ ve le. Ngaˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. เบอร์โทรศัพท์ awˬ hawˉ ngaˬ paˍ muꞈ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh yoˬ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve le chi teˇ hkui le, ขอเบอร์ด้วยครับ ลืม ceˇ, piˇ a laˇ-oˬ le, piˇ a laˇ-oˬ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve le. ข้อความ chi awˬ hawˉ hawˉ ve taˆ la laˇ k'o awˬ na-oˬ ve chi k'awꞈ mehˇ ve law k'oˆ ma le, a loˬ le. Awˬ na-oˬ ve k'awꞈ mehˇ ve law mehˍ le. A va hk'a dawˇ suhˍ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ ha k'awꞈ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Covid Music kaꞈ le a loˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ g'aw chehˇ mehˍ le teˇ hkui le. A sa neˬ mi meh ve kaꞈ laꞈ sheh caˉ leh laꞈ naw peuˬ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. ชาติชัย ปอขุน พะเยา hpawˇ สัญญาณ daꞈ jaˇ ceˇ. นพดล จูเปาะ k'oˆ leh kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ le. Caˇ mehˍ, caˇ maˇ mehˍ, haꞈ ve chaw geh maˇ g'a chehˇ leh, haꞈ ve chaw geh awˬ maˇ g'a chehˇ k'o, caˇ maˇ mehˍ ve chi hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Messenger hpawˇ htaꞈ pa taw haꞈ laˇ maˇ g'a le. Messenger hpawˇ taˇ te a laˇ, โทรศัพท์ te loꞈ la laˇ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ nyiˇ ma te a ve le. Diˇ-oˬ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, a roˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ, law na chehˇ a ve ceˇ. Caˬ htawˇ le, caˬ htawˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. ชาติชัย ปอขุน k'oˆ leh หยิบมาเล่าสู่กันฟังครับผม ceˇ le. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ laꞈ naw ehˉ kaꞈ สู้ๆ fighting le piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ le laꞈ naw peuˬ ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, nyi ma suhˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ a ve ceˇ le. Laˇ huˍ shi yoˬ ceˇ, ชาติชัย ปอขุน le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hoꞈ hkiˇ liˇ maˍ ve a pi na luˉ kaꞈ le, รายการ chi teˇ maˬ dawˇ cawˇ jaˇ teˇ haˉ le le ca na la ve ceˇ, awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ kaꞈ chaw mawˇ a teˇ hpaw maˍ piˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw mawˇ k'oˆ leh เกษตรกร hpu loꞈ la awˬ laˇ ceˇ, ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ taˍ piˇ k'ai ve ceˇ, teˇ pawˆ tiˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh piˇ k'ai ve maˇ heˆ lawˬ le, awˬ pfuhˆ awˬ pfuhˆ te piˇ ve law mehˍ le. เกษตรกร hpawˇ ve naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ hui maˇ cawˬ k'o ngaˬ kaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te maˇ g'a le. Hello. Maˇ kaˇ mehˍ, ngaˬ maˇ g'a kaˇ heˆ. YouTube hpawˇ maˇ k'o Facebook hpawˇ shu clip te keu a ve law k'o teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ cawˬ mehˍ fake news kaꞈ. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook hpawˇ chi kaꞈ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o awˬ tehˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ leh maˇ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A lo, hk'aˬ hpawˇ kaꞈ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw liꞈ kaꞈ tcuhˉ g'aꞈ bvuhꞈ piˇ a ve le. Hk'e le, haꞈ laˇ heꞈ k'oˆ ma, ngaˬ naꞈ uˉ te maˇ peu-eˬ ไลฟ์สด chehˇ ve, โทรศัพท์ te laˬ le, โทรศัพท์ le, โทรศัพท์ le. Awˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ yanˇ peuˬ law le, jehˇ yoˬ le, ngaˬ kaꞈ g'aˇ jehˇ a le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, liꞈ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Mehˬ haw shaˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ la-oˬ ceˇ le, comment kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ mawˬ k'oˆ ma, awˬ suhˉ taˆ la k'o awˬ na awˬ ve chaw mehˇ ve k'oˆ ma le hk'e. ขอบคุณความรู้ดีๆ ที่มาแบ่งปันค่ะ ceˇ le, ha lehˬ jaˇ le, nawˬ hui awˬ bon g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ puiˉ hpaˍ lehˬ le chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ. Message hpawˇ taˇ te laˬ laˇ heꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na le, te loꞈ la laˇ k'o ไลฟ์สด chehˇ a ve k'ai ve k'oˆ ma le, k'ai ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ โทรศัพท์มือถือ hk'aw yehˇ chehˇ heꞈ ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ maˇ teˇ geh maˇ chehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ. G'a ga hpawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. โทรศัพท์ teˇ peu-eˬ k'awꞈ haꞈ piˇ a haꞈ le, hello. Ngaˬ k'o, mehˆ Facebook hk'aw tcuhˉ htaˇ laˬ laˇ k'oˆ ma โทรศัพท์ te laˬ k'o ngaˬ nawˬ aꞈ feu laˇ maˇ g'a le, ที่อยู่ kaꞈ le nawˬ kaꞈ ngaˬ feu laˇ maˇ g'a caˉ daꞈ haˍ ve. Facebook hpawˇ hk'aˬ kaꞈ ve le, Facebook hk'aw caˉ daꞈ laˬ k'oˆ yehˬ Messenger hpawˇ. Yaꞈ suhˉ nyi htaˇ te laˬ ve maˇ jaˇ leh mehˆ poˬ k'oˆ ve oˇ ve tcuhˉ k'awꞈ te a laˇ teˇ pawˆ le. Chaw teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ geh caˉ daꞈ loꞈ la chehˇ ve awˬ ha g'aˇ cawˬ ve k'oˆ hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ ve teˇ moˍ k'o mawˇ k'awꞈ htawˇ k'oꞈ e k'o maˇ moˍ ve. Oˇ hk'e k'awꞈ te a laˇ. Mehˆ k'o ca maˇ mawˬ k'oˆ ma, ngaˬ kaꞈ kanˉ k'awꞈ hkeuꞈ jaˇ ve chi aꞈ g'aꞈ ca kaꞈ suhˉ nyi kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ laˇ ve le, maˇ jaˇ e leh le. Awˬ hk'e le. Messenger hpawˇ taˇ te loꞈ la laˇ heꞈ le, โทรศัพท์ te k'o le taˇ te loꞈ la liꞈ bvuhꞈ a laˇ teˇ k'o hpehꞈ aw le. Oˇ paˆ te kaꞈ e awˬ bon jaˇ e. Hk'a shuˍ yoˬ, hk'a shuˍ yoˬ e. Awˬ bon jaˇ e. A lo le, Messenger hpawˇ chaw suhˉ nyi htaˇ te laˬ ve k'oˆ laˇ ve chaw le k'awꞈ g'aꞈ ca kaꞈ maˇ moˍ mehˍ le, maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o lawˬ hkawˇ laˇ ve le. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ te a laˇ ve mehˍ le, taˇ aˉ naˍ le te a laˇ hpehꞈ aw le, liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le. Awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ a laˇ le, mawˬ ve k'o le maˇ mawˬ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o na g'a laˇ mehˍ le, maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw mawˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ leh maˇ mawˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh na laˇ chehˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ yaˇ hpehꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˬ le teˇ yanˇ cawˬ sheˍ law shawˉ hpeuꞈ law k'o le, hiˉ naˍ liꞈ htaˇ le hkawꞈ nyi hpeuꞈ hiˉ naˍ liꞈ htaˇ law k'o, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le naꞈ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh le, na la hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ Facebook hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ la tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ hiˉ naˍ liꞈ htaˇ le, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ceh daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ a le, yaꞈ shawˉ htaˇ mehˆ oˇ ve email hk'aw feu laˇ ve a le, chi teˇ hkui e le email hpawˇ haꞈ le, shawˉ awˬ hkawꞈ nyi hpeuꞈ le naꞈ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve le, naꞈ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve oˬ, email ngaˬ ve maˇ heˆ law le. Oˇ hk'e le a muˍ shawˉ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด leh hto laˇ le. Shawˉ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ liꞈ htaˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh international k'oˆ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve le, Zoom hk'aw le la, Zoom hk'aw ngaˬ hui loꞈ la leh teˇ geh chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ ve dawˇ hk'aˇ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve le. Hk'e te leh, chaw liˇ vaˇ liˇ chi kaꞈ le ngaˬ hui chaw mawˇ co-e kaꞈ taˍ laˬ ve daꞈ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a mehˇ tuˬ naˉ le, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh teˇ geh le dawˇ hk'aˇ yuˬ la mehˍ le. Facebook hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด leh hto hto laˇ le, taˇ vaˇ htaˇ le maˇ heˆ kaꞈ ไลฟ์สด a laˇ ve video k'awꞈ hpaw na nyi le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ, chi ma e ceh tiˉ yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˇ hoꞈ nyiˇ ma ehˉ k'ai yoˬ le.